L'heure de la repentance. L'heure de la repentance est une émission réalisée par la mission Source de Lumière dirigée par le pasteur Sika Georges. Vous voulez savoir l'importance du salut, les contours du salut, ce que la parole de Dieu dit à propos du salut et vous voulez savoir ce que ça veut dire concrètement être sauvé, alors écoutez L'heure de la repentance. C'est tous les lundis à partir de 17h sur 89.1 FM. Pour plus d'informations, écrivez sur le numéro WhatsApp 93 40 07 66. Et qui va parler en langue kabiyè pour les frères qui écoutent le kabiyè. Donc, etsana gbenyali na wa tɔ wa. Il va dire quelque chose à ses confrères. Ma de kuku ne be Mawu ne kpe ɖe tsɔntsi ba amɔ dzeluʋɔ ɖiɖe me nyɔ ŋuti. Je vais supplier le Seigneur de l'aider à maîtriser la prédication de l'évangile. Ale be luʋɔɖeɖewo ba tem ayi tsã ba sɔ zo le me ne ba tem akpe ɖe woatɔ nɔvi kabletɔwo leke woaɖe luʋɔ ɖoa ne tsã ƒo ƒo ɖeka eve ɖekea awɛ Mawu la te zɔn to me. Pour que lui aussi soit zélé dans la prédication de la bonne nouvelle afin qu'il puisse transmettre ce message de la bonne nouvelle à ses confrères et sœurs et kabiyè. Donc mía ɖe mɔ ne ne ba do gbe na mi ado mi ŋusẽ le Kristo be mɔzɔzɔ me. Donc, nous allons lui permettre de prendre le micro et de vous saluer, de vous exhorter, de vous édifier, encourager dans ce cheminement avec le Seigneur Jésus-Christ. Alors, kabalo tɩ kabalo tɩ a soab yo tɩ samang na rɩta sɩd sameng tɩ dɔan gboolo Radio La Grâce se tɩ tõa nem heyo n tʋ nisi se t'a yaa kabalo Yesu Kristo ye bun dɔnna b janɛɛrɛ yo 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 le mukulu me fula sise ko biya kabiya nyama mukulu me fula hala na bala pia na susa mukulu me fula sise e tolmo gbang na basna enu ntu ni sise talo radio kan ko yana chele mo kalsa se we chere chere yo ko bali so mukulu fula sise mbusana ntolo bang bang na nsanam dodo na mabusana mekene panga ni sise kamon ya sindana mabusana mo yotu nyetu tomna mu kalsa chero na mo ni se so da sise ndudu tamen dan bu jonan dayo ko bali so nyai de se nyi go yo la nya samde la mugulu fula sise e posana e tolo mong bang na e posana e welisi wi tane ndo dale e posana e ya kan kala funa e posana e ne ntu ni sise e jase e ne yo na chele posana posan tun tu gbeli ko bal da dana tu tona tu we ko bo yo da se e yo do yo pele ni nya bi ale gbame Yesu Kristo yerda amen. Amen. Mía ɖe mɔ ne maman. Donc nous allons remettre le micro à maman qui va prier pour nous. Míado gbe ɖa. Papa dziƒo kple anyigba wɔla, míeda akpe nɔ, míekafu wò ɖe wetrɔ nyui ya ta. Míeda akpe nɔ elabe wokplɔ mí ye zɔ kudo mí ye mí gava ɖo radio gaƒoe amea. Míeda akpe nɔ ɖe ɖe sia ɖe ta ke gaƒoe amea pasɔ dza ɖe wo nya to ke mí ɖe kuku nɔ be wɔn ŋutɔ ayi to ŋutɔ nya ko sɔ ɖo abe didi wetrɔ ya be woaɖe ne dukɔa la ate ve wa nu bena akpe ɖe wa ŋuti bena ame ɖe se nya ya enye abate wɔ dɔ le eme enye abate trɔ ame ɖe ame ɖe bate va Yesu gbɔ. Mi da akpe nɔ be wole wɔ gɔn wu ɖekea be mi ɖe kuku nɔ bena radio míabe radio vava ŋgba nyi ŋkpo ke bate ma ɖe vi ne luʋɔwo be woate ma va aƒe. Mi da akpe nɔ mie kafu ɖe gã ko le wɔ na mía dze gɔme ku mi ena gbawo nuku mi le vi Yesu Kristo be ŋkɔme do gbe ɖa le amen. Amen. Ok, mi de akpe ne aƒetɔ aɖo gaƒoa ta. Nous disons merci pour ce temps. Ye dzi ma gblɔ nya ɖe. Je voulais dire quelque chose. Amewo wogbe be yewo ma agba gblɔ Mawu nya ne. Lobɔ gbogbo egbe. Des gens ont refusé de prêcher l'évangile aux âmes perdues. Nye nya leke wole ɖo woabe tsɔtsiwo ɖo. Mais je ne sais pas comment ils implantent leurs églises. Parce que ne gbeƒãɖeɖe mu le na lobɔ gbogbo tsɔtsi ɖoɖo mu le o. Donc sans prédication aux âmes perdues, il n'y a pas implantation d'église. Ye nye mu nya o nye mu nya o. Moi, je ne sais pas. Nuwo nɔ nu kpɔ tsɔtsiwo me gbea dzimama trɔlɔ sugbɔ le tsɔtsiwo me sɔwo. C'est pourquoi quand tu regardes dans les églises aujourd'hui, il y a plus d'incroyants que de croyants. Parce que tsɔtsi adzo trɔ zu eƒome me tsɔtsi. Les églises sont devenues des églises de famille. Nuke papa le va ntsama yi. Et pourquoi? Parce que papa vient, moi aussi je vais arriver. Mu nya nuke ŋuti papa le yi ɖo nya papa tsã mu nya nuke ŋuti be le yi ɖo. Et l'enfant ne sait pas pourquoi papa va ou la dame ne sait pas pourquoi papa va à l'église. Et peut-être papa même ne sait pas pourquoi il va à l'église. Tsɔtsiwo dzo trɔ zu exlɔ̃ me tsɔtsiwo. Les églises sont devenues des églises d'amitié, de camaraderie. Ye gbeƒã ke tsã mo le ɖea mu nyi gbeƒã tsã be nyi wo le ɖe o. Et la prédication que font les gens ne concerne pas l'évangile. Ye ne wodzo va tsɔtsia vɔ tsã ame ke le kplɔ tsɔtsia tsã leke be la aɖe gbeƒã na amewo le Yesu Kristo dzixɔse mea wo te wɔnɛ tsɔ. Et quand ils sont arrivés, ils viennent dans les églises et celui qui dirige l'église, la manière de prêcher l'évangile pour qu'ils donnent leur vie à Christ, lui aussi ne le fait pas. Ye enu ma ɖo ta kpo enu ma ɖo ta ekpo la lɔ se le tsɔtsi hɔn me. Et tu ne vas écouter que des choses anormales dans ces églises. Ye wosusu be aƒadodoa ye le nyi Mawu Ils subɔsubɔ. Croient que crier, faire du bruit, c'est ça l'adoration. Alo hadzidzi ye nyi Mawu subɔsubɔ. Vous chanter, c'est ça l'adoration de Alo notre Seigneur. Mawu tati nye mu nyɔ ewo ɖuɖu ye le nyi Mawu subɔsubɔ. Ou et danser, des gens croient que c'est ça l'adoration. Mi dona bubu Mawu tsi ŋutɔ. Nous n'honorons pas Dieu. Ne o kpɔ ewo ɖo ŋutɔ ko ame ɖo ɖuna le tsɔtsi ŋutɔ ne o kpɔ etadzi ne o mu nyɔ la te o la tro nu fan dro quoi. Mais quand tu vois certaines manières de danse dans des églises, si tu ne sais pas faire, tu vas vomir parce que ça n'honore pas Dieu. Donc amewo gba le sɔ bubu ke dzia sɔ le na Mawu. Donc des gens ne donnent pas l'honneur qui est dû au Seigneur, Ŋutsia enyamu ɖo wa me o. Puisque ils ne sont pas pénétrés par la parole. Ba trɔ wo tsã. Et cette parole n'est pas là pour les transformer. Aƒetɔ le gblɔ na be ke mi fɔ kudo Kristu wa. Miame susu ɖo anɔ dziƒo nutowo me gasia game. Alors que le Seigneur dit que comme nous sommes ressuscités avec Christ, nous devons avoir nos pensées tournées vers les cieux. Esusu ma te nɔ dziƒo la anɔ ya anɔ xɔ yakame me nu. Mais tu ne peux pas avoir tes pensées tournées vers les cieux et faire des choses abominables. Ne o susu le dziƒo nyateƒe to wa. Et tes pensées sont tournées réellement vers Ela les zi le cieux nuwɔnawo me. Et ça va se manifester dans tes comportements. Biblia be wola zẽ wola dzesiwo to ame ku sesẽwo me. La Bible nous dit qu'on va nous connaître au travers de nos fruits Aƒetɔ ne kpe ɖe mía ŋuti. Et que le Seigneur Jésus-Christ nous aide. Gbe wa gbea mu nyi wo ɖuɖu o da sɔ na kɔnta o. Ce jour-là, tu ne vas pas rendre compte avec les danses que tu as opérées dans l'église. Gbe wa gbea Ce jour-là, mu nyi leke o dzina ha le tsɔtsi ye o da sɔ na kɔnta o. ce n'est pas la manière dont tu chantes dans l'église que tu vas prendre pour donner compte au Seigneur. Vɔ ye wɔ ŋusisi na be amegbetɔ mu nya nu gobi ke wula le Mawu me o. Et c'est malheureux que beaucoup de gens ne savent pas la réalité de l'adoration. Agbea tutu gbã. Et la vie, Agbea tutu la gbã. Vie, la vie que nous menons. Agbe ko la nɔa. La vie que nous menons. Ele veve ɖe na Aƒetɔ Très Yesu Kristo. important pour le Seigneur. Evegoe nye be Et la seconde chose, o la yi ɖo dɔgbe. C'est aller à la mission, O ɖo aɖe luʋɔ. Aller prêcher pour les âmes perdues. Enuwo nu ame vewo nyi Et enu c'est deux sesẽ na Aƒetɔ choses Yesu Kristo. qui sont des choses difficiles, des choses importantes pour le Seigneur. Enuwo nyi emɔ ke dzi ye Mawu tona yira na amewoa. Mais ce sont des voies par laquelle le Seigneur passe pour bénir ses enfants. Vɔa ewula do ame gbogbo ɖewo. Mais il a caché, s'est caché pour bon nombre de Be gens Mawu me nuɖoanyia wo nya o. qui n'ont pas connu les prescriptions divines. Ye wole nɔ agbe kasakasa o. Et ils vivent comme ce bon. Awo Yesu mu le nene o. Jésus-Christ n'est pas comme ça. Awo mu le nene o. Jésus-Christ n'est pas comme ça. Aƒetɔa be vava mi kpɔ ne mi xlẽ Biblia mi kpɔ leke be zɔn ɖo alo. La venue du Seigneur, quand nous lisons dans la Bible, nous avons vu comment il a marché. Ke yɔ apɔstolɔ mi kpɔ leke apɔstolɔ ta si yɔ mi nu. Mais o kpase ɖo. Quand il a appelé les apôtres, nous avons vu comment les apôtres ont abandonné tout ce qu'ils faisaient, ils ont suivi le Seigneur. Vɔ ke ye edzoa apɔstolɔ mu ta si yɔ mi dɔ o de. Et quand il est parti, les apôtres n'ont pas abandonné ce pourquoi ils ont été appelés. Ɛɛ mu da mu dɔ ko sɔ na mu ta si o. Le travail qu'on leur a confié, ils ne l'ont pas abandonné. Eye dɔwɔ duya tsã gba be wɔ ne tsã. Et ils s'en vont également faire leur travail pour chercher le pain quotidien. Vɔ dɔ ko sɔ da si na eƒo ta na enu kpata keke. Mais le travail spirituel qui leur a été confié surpasse toutes choses. Mi la kpɔ Philippe magbe mi alo. Nous allons voir tout ceci dans la vie de Philippe. Xɔsetɔwo wɔ avu va ye. Mais les croyants se sont battus. Miawo ya de. Et nous, Ebo kɛ nu mi lo. et quel est notre rôle? Anyigba dzi me nya yɔ susu Et me nous na. sommes remplis de la recherche des biens matériels. Yovo de me nya yɔ susu me na. Aller en Europe, en Occident, ça remplit nos Wakpɔ pensées. ɖeka be yovo de tɔ mu nyi Même kɔ. nous me regarder comme étant quelqu'un qui vient de l'Occident. O ma kpɔ mi be mi nyi dziƒotɔ. Non, on ne cherche pas parce qu'on nous voit comme les gens du ciel, les citoyens Ɔ du wakpɔ mi ciel. si gbe be yovo de tɔ. Nous voir, nous regarder comme des citoyens occidentaux. Awɔ. Non, Mu le nene o. ce n'est pas comme ça. Olu la multiplier nu sia anyigba dzi me nu yɔ kpata par zéro. Mais tu dois multiplier tout ce qui se trouve sur cette terre par zéro. Nu ke ŋuti o la multiplier par Mais zéro. pourquoi les considérer comme néant? Docteur de ehuna ɖu na mi. Il y a un Ehuna ɖu mi docteur, dɔ na mi. il y a un dentiste qui traite mes dents. Mu nyi be esi sugbɔ yɔ. Il n'est pas trop grand. Kɔsira ke va ya. Et la semaine passée, Enyi maire ni Golfe 2. Et c'est lui le maire du Golfe 2, de la commune Golfe Ele 2. Morgue da. Actuellement, il est à la morgue. Ele morgue da. Il est à la morgue. Esɔ Bariga tsã wobe gba le morgue da. Et hier, on a appris que Monseigneur Bariga aussi est à la morgue. Enu ke dzɔdzi na ma wɔ ye wɔna. Et mais ce qui plaît à Dieu, c'est ce qu'il fait. Xɔsetɔ du dzaglã le ye ma gbenɔnɔ me Mais les croyants se sont rebellés dans leur vie contre le Seigneur. Wo buna ame tsã o. Ils ne respectent même plus. Aƒetɔ ne ba tem aɖe mɔ be míate trɔ le miame dziwo Que me. le Seigneur permette à ce que nous nous repentons, Míaze si gbe be xɔsetɔwo que ene. nous paraissons comme des croyants, Amewo ne kpɔ mi. Que des gens nous voient, Amewo ne ƒo ƒu so mía ŋuti. Que des gens parlent de nous, Mo nyi be mi nye fiafitɔ. Non pas comme des voleurs, Va mi nye ame etoɖolawo. Mais des obéissants, Mi nye ame ko zɔna le des gens Kristo qui me. marchent selon la voie de notre Seigneur Jésus-Christ. Aƒetɔ ne kpe ɖe mía ŋuti. Que le Seigneur nous aide énormément. Ke me mina ɖo Romatɔ magbalẽ ta Avant. gbãtɔa mea. D'entrer dans Romains au chapitre 3, Ma gblɔ be mi zɔn verset gbogbo ɖewo dzi va yi vɔ. je peux dire que nous avons parcouru beaucoup de versets. Wa ma aɖe kuku ne pasɔ dogbe la xlẽ verset ɖeka ɖe pasɔ adevitsa la xlẽ pasɔ dogbe la xlẽ enuwɔna Romains chapitre 1 ela va nɔ verset bon ɖe kuku sia pasɔ adevi la xlẽ verset 23 bon ma dze ŋkɔ na o ma dze ŋkɔ nye pasɔ dogbe o. Donc, Pasteur Divi va lire Romains verset 23. Eye pasɔ dogbe la xlẽ verset 21. Mais bien avant, Pasteur Dogbe va nous lire verset 21. Ok, mia eye dze. Romatɔwo ƒe agbalẽ eta ɖeka kpukpui 21. Eya ta esi wonye wonya Mawu hafi gake womekafunɛ abe Mawu ene o ke boŋ woƒe tamesusuwo zu yaka eye woƒe dzime masenugɔmewo do viviti la. Puisqu'ayant connu Dieu, ils ne l'ont point glorifié comme Dieu, ils ne lui ont point rendu grâce, mais ils se sont égarés dans leurs pensées et leur cœur sans intelligence a été plongé dans les ténèbres. Amen. Verset wa le gblɔ bena Mawu be amegbetɔ ke wɔ edzi si. Et ce verset dit que Dieu dit que l'homme qu'il a créé le connaît. Mawu be amegbetɔ ke wɔ edzi si. Dieu dit même que l'homme qu'il a créé le connaît ou l'a connu. Va ŋde kuku ne pasɔ dzivi la tɔ temi nua kugbe pasɔ dogbe la xlẽ la yi ɖo Genèse ƒe Exode magbalẽa me na. Donc, le pasteur Dogbe va nous lire quelque chose dans Exode. Wòle xlẽ Exode magbalẽa eta 20. Exode 20, Kpukpui 11. Exode 20, verset 11. Mose ƒe agbalẽ eta 20, Mose ƒe Agbalẽ velia. Agbalẽ velia eta 20 kpukpui 11. Elabena ŋkeke 6 mee Yehowa wɔ dzi kple anyigba, atsiaƒu kple nu siwo katã le eme, eye wòdzudzɔ eɖokui le ŋkeke adrea gbe. Eya ta Yehowa yra dzudzɔgbe la eye wòwɔe kɔkɔe. Amen. Amen. 46 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer. En 6 jours ou bien? En 6 jours. Ouais. Nous reprenons. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer et tout ce qui est contenu. Et il s'est reposé le septième jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Amen. Amen. Báwo dugbe wòle agba yi ɖo Yeremia me agbalẽa me. Nous allons rentrer dans le livre de Jérémie. Ta 51. Jérémie 51. Kpukpui 15. Verset 15. Pastor dugbe la xlẽ pastor Adivi axlẽ Acte 17 verset 26 na kingbe. Pastor dugbe la xlẽ tatɔ me. Yeremia ƒe agbalẽ eta 51 kpukpui 15. 15. Kpukpui 15. Yeremia ƒe agbalẽ eta 51 kpukpui 15. Ke ne míkpɔea, míaxlẽ. Eya ame si tsɔ eƒe ŋusẽ wɔ anyigba, tsɔ eƒe nume nu tsɔ eƒe nunya ɖo xexea me anyi eye wòtsɔ eƒe gɔmesese keke Keke. dziƒo keke dziƒoe. Amen. Amen. Il a créé la terre par sa puissance. Il a fondé le monde par sa sagesse. Il a étendu les cieux par son intelligence. Amen. Amen. Pastor Adivi la xlẽ Dɔwɔwɔ magbalẽ ta 8. Acte 17, Verset 26. Verset 26. Míaxlẽ Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽa eta 16 kpukpui 56. Eye wowɔ bena amewo ƒe dukɔ sia dukɔ tso ʋu ɖeka me le anyigba la ƒe ŋkume eye wòɖo azãgbewo kple woƒe nɔƒe ƒe liƒowo da ɖi. Merci. Amen. Il a fait que tous les hommes sortis d'un seul sang habitent sur toute la surface de la terre, ayant déterminé la durée des temps et les bornes de leur demeure. Amen. Amen. Verset le Biblia yɔ kudo ŋusẽ ke le Mawu si be sɔ wɔ amegbetɔ kudo nu ko kpata keke trɔ do ya. Et la Bible est remplie de beaucoup de versets confirmant la puissance de Dieu qu'il a utilisé pour créer le monde, l'homme et le monde et tout ce qui renferme. Nu wɔn ti Mawu le gblɔ be amegbetɔ nya ye edze si ye. Et c'est pourquoi Dieu dit que l'homme l'a connu. Parce que ke ewɔ amegbetɔ vɔa. Quand il a créé l'homme, ene liƒo. Il lui a tracé les bornes. Ke ewɔ anyigba. Quand il a créé la terre, ene liƒo. Il l'a limité. Etɔ kpata keke ya. Et les eaux, les Et là, fleuves, on il les a limités. Donc gaƒoƒo le nu sia nu si quoi. Mais il y a un temps pour toutes choses. Nu wɔn tia. C'est pourquoi Pastor Dugbe la gba xlẽ fie na. Oui, Pasteur Dugbe va nous lire encore un verset. Matthieu magbalẽ ta 24 kpukpui 33. Matthieu 24, verset 35. Míaxlẽ nu le Mateo ƒe agbalẽ eta 44 kpukpui 35. Mateo ƒe agbalẽ ta 44 kpukpui 35. Ke ne míkpɔe míaxlẽ. Dzi kple anyigba nu la va yi, ke nye nya la nu mele yiyi ge akpɔ o. Amen. Matthieu 24, verset 35 dit: Le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront point. Amen. Amen. Donc mi la kpɔ verset ko mi xlẽ va yi keke. Nous allons analyser tous les versets que nous venons de lire, Nu ko kpata keke Mawu wa. Tout ce que Dieu a fait, a créé. Ebe wa kpata nu la va yi. Il dit: tous vont passer, Vɔ ye me nya ya ma te va yi gbeɖe o. mais que sa parole va demeurer éternellement. Ifia ma biɔ mi lo. Mais maintenant, ma question est que Ne aƒetɔ le gblɔ be eme nya ya ma va yi gbeɖe o aɖe mi se na nuwɔ gɔmea. Mais quand le Seigneur dit que sa parole ne passera pas, est-ce que nous, nous comprenons réellement ce qu'il veut dire par là? Mu nyi ŋutilã me nya be le gblɔ Il ne parle pas de la chair. Mu le gblɔ anyigba dzi me nya ya o Il de. ne parle pas des choses terrestres. Enu ko kpata keke be gblɔ le Biblia mea mi la kpɔ eme vava kpata keke. Et tout ce que le Seigneur a dit dans la Bible va s'accomplir. Ye kaka ni enubabla yeyea me wobe Jérusalem ye ya na anyi alo Jérusalem ye ya va na anyi alo. On a dit dans le Nouveau Testament qu'il y aura une nouvelle Jérusalem Kudo ema gbo kpata keke alo. avec ses portes. Ye mi la na anyi kudo aƒetɔ so Nous mavɔ ye allons ma bɔ demeurer me. avec le Seigneur éternellement. Ye me eme nya ya ŋdza dzo gbeɖe Et o. que sa parole ne va jamais disparaître. Eme nya ya ma te dzo gbeɖe Et o. que sa parole va demeurer Wa nu ke be éternellement. wɔ ɖo anyigba dzi la dzo. Tout ce qu'il a créé sur cette terre va passer. Ye me nyawo la kpɔ me vava le esia sia leke be le ɖoa ye me nyawo la kpɔ me vava ela gba na anyi. So mavɔ ye ɖo mavɔ me. Importe ce qui va se passer, ces paroles vont se réaliser éternellement. Amegbetɔ ne kpɔ eɖokui dzi nyuie Et ɖe. que l'homme se méfie. Pasteur xlẽ pasteur Adjevi xlẽ 23 na mi. Et Pasteur Adjevi, il faut nous lire le verset 23 de 1 Romains 1. Míaxlẽ Romatɔwo agbalẽ ta 1 kpukpui 33. Eye woɖɔli Mawu magblẽmagblẽ la ƒe ŋutikɔkɔe la bene wòaɖi amegbegblẽ kple xeviwo kple lãfɔnewo kple nutatawo ƒe nɔnɔme. Amen. Amen. Eye hã wali. Et ils ont changé la gloire du Dieu incorruptible en image représentant l'homme corruptible, des oiseaux, des quadrupèdes et des reptiles. Amen. Amen. Mi kpɔ nu ke elodo nya ke amegbetɔ le wɔ ɖa. Vous voyez l'abomination que l'homme est en train de commettre. Mi kpɔ nuzizi nya ke amegbetɔ Et le vous wɔ. voyez la chose malheureuse que l'homme est en train de réaliser, Wowɔ. ce qu'ils ont fait. Non, wowɔ ŋutɔ ta. Hein, ce qu'ils ont fait. Non, ŋutɔ la personne. Ah, ok. On t'a créé toi-même. Ye wosɔ nuwo da ɖe gbɔ. Et on a placé les choses près de toi. Ye wowɔ nuwo tsã. On a créé ces choses aussi. Vɔ wo ya. Mais toi, Mawu menɔnɔ tsɔ dzi o. et toi, l'amour de Dieu t'a couvert. Mawu ma mi gbɔ nɔnɔ le ŋuti o. La gloire de Dieu t'a couvert. Fifia. Maintenant. O ve kpɔ be nu ko wɔ sɔtrɔ do ya yadzo subɔe. Tu as décidé adorer la créature. O agbetɔ be nya de funtɔ lo. Mais le problème de l'homme, c'est un peu compliqué. Nye nye ɖeka nye te si ɖe me Moi kɔa. seul, je n'arrive pas à comprendre. Wosɔ ati na mi be miasɔ do zo. On nous a donné les arbres pour que nous les mettions au feu. Ne miati sɔ dɔ ke mi la te Et wɔa. pour faire ce que nous allons faire avec. Ame ɖe la va sɔ avɔ sɔ trɔtrɔ do ye mi gbɔnyɔ wɔnyi sɔ. Et quelqu'un va prendre un pagne, couvre ces arbres-là. Enua ŋutɔ le si be alo leke miagblɔ ɖo wo be amewo nya Mawu keŋgbe Mawu be wo dzesi. La chose, je ne sais pas comment on va l'expliquer. La Bible dit que ils ont connu Dieu. Evɔ ye gbadzo wo ame ko dzo dzesi Mawu gbadzo sɔ enuwɔwɔ gbasɔ le subɔ ma. Et ces gens-là qui ont connu Dieu, ils utilisent encore des créatures à la place de Dieu. C'est difficile. Ese ŋutɔ. Enua se ŋu quoi. C'est difficile. Ye alo ke mi trɔ dzime ŋuti alo. Ou bien moi, je sais pas, parce que nous sommes repentis, c'est pourquoi nous voyons la chose de la sorte. Bon, nye mu nyɔ. Je ne sais pas. Aƒetɔ ne kpɔ ŋusisi na wo quoi. Et que le Seigneur ait pitié de nous. Ale be ne mi yi wa gbɔa. Pour que quand nous allions vers eux, Ne mi ya de nyame na wa. nous allons leur prêcher ou sortir l'évangile. Aƒetɔ ŋutɔ ne wɔ dɔ ba gbã edziawo ba Que le trɔ dziawo Seigneur na xɔ même nya kaba na mi quoi. œuvre pour briser les cœurs et pour qu'ils puissent recevoir rapidement sa parole. Verset 23 mi ya nɔ egbe vi ɖe. Donc, nous allons demeurer un peu sur ce verset 23 là aujourd'hui. Mi la xlẽ Kolositɔ ƒe agbalẽ ta ɖeka kpukpui wuiade. Nous allons lire Colossiens 1, verset 16. Míaxlẽ Kolositɔ ƒe agbalẽ ta ɖeka kpukpui wuiade. Elabena wowɔ nuwo katã le eya ke me, nu siwo le dziƒo kple nu siwo le anyigba dzi, nu siwo wokpɔna kple nu siwo womekpɔna o, eɖanye fiazikpuiwo o alo aƒetɔnyenyewo o, eɖanye dziɖulanyenyewo o alo ŋusẽwo o. Wowɔ nuwo katã to eyama me eye wowɔ wo hena eyama. Amen. Amen. Colossiens 1, verset 16 dit, car en lui ont été créées toutes les choses qui sont dans les cieux et sur la terre, les visibles et les invisibles, trône, dignité, domination, autorité. Tout a été créé par lui et pour lui. Amen. Amen. Donc eze le fie be. Il est clair ici que To Aƒetɔ Yesu Kristu dzia. et par le Seigneur Jésus-Christ, Nuwɔwɔ ɖe kpekpe va xexea me. tout a été créé. Enuwɔwɔ ɖe kpekpe ke le dzikusi tsã. Tout ce qui est au ciel, Ye mi la sɔ kpɔɖeŋu ɖeka o trɔ nous ya allons ɖeke. prendre un exemple cette soirée. Míasɔ dɔlawo. Quand nous allons prendre les anges, Dɔlawoa les anges, wowɔ wo ye. ils ont été créés. Ye leke wowɔ míawo ya míawo mígba xɔ asi wɔwo ŋutɔ tsã. Même la manière dont nous, nous avons été créés, nous avons plus d'importance que eux. Parce que Mawu ƒo nuƒo kpo wɔtsɔ va ye. Puisque Dieu a parlé, ils sont apparus. Voa míaxlẽ verset ɖe. Mais nous allons lire un verset. Pasteur Adjevi. Pasteur Adjevi. On a lu Luc 4, verset 7 à 8, non? Oui, vous allez nous lire Luc 4, verset 8. Luka ƒe agbalẽ tame ne kpekpe ami nyi sɔ va amewo. Eye Yesu xɔ edzi gblɔ nɛ bena, woŋlɔ ɖi bena, Aƒetɔ wò Mawu la nade ta agu na, eye eya ɖeka ko nasubɔ. Tete wokplɔe yi Yerusalem, eye wòtsɔe ɖo mawuxɔ ƒe tsutsueƒe, eye wògblɔ nɛ bena, Nenye Mawu vi nènye la, ekema tsɔ ɖokuiwò ɣla ɖe anyi tso afi sia, elabena woŋlɔ ɖi bena, ade se na eƒe dɔlawo le ŋutiwò bena woakpɔ tawò nyuie. Amen. Amen. Luc 4, verset 8 à 10 dit, Jésus lui répondit, il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Le diable le conduisit encore à Jérusalem, le plaça sur le haut du temple et lui dit, si tu es fils de Dieu, jette-toi ici en bas, car il est écrit, il donnera des ordres à ses anges à ton sujet, afin qu'ils te gardent. Amen. Amen. Satana le te aƒetɔ Yesu Kristo kpɔ. C'est Satan qui est en train de tenter notre Seigneur Jésus-Christ de la Satana ke sorte. nyi enuwɔwɔ. Et Satan qui est une créature, Ke enuwɔwɔ ke to aƒetɔ Yesu Kristo dzia. Une créature venant de notre Seigneur Jésus-Christ. Ke Yesu ɖo ŋusẽ ɖe dzia. Et sur qui Jésus a toute domination. Eye trɔ le gblɔ ne esa Yesu be ne trɔ subɔ ye. Et il demande maintenant à notre Seigneur Jésus de l'adorer. Kpɔ sia be enuwɔwɔ le gblɔ ne wɔla be ne subɔ ye. Vous voyez maintenant la créature qui dit au Créateur de l'adorer. Parce que me nyawo sugbɔ tellement be ne wo xlẽ Matthieu 4 o la kpɔe le mi Non, mais ses propos sont nombreux à telle enseigne que quand tu lis Matthieu 4, tu vas tout voir. Kama ma tati tɔnyɔ la yi do wa me développement dzia. Donc, je vais, avant de laisser mes collaborateurs continuer leur développement, Pasteur Tugbe la xlẽ Pasteur Degwe va nous lire, Apocalypse 22 verset 8 9. Va nous lire Apocalypse 22, verset 8, 9. Mira kpɔ gaƒoƒo ke me ye Jean le nua Patmos me tɔsisia dzi alo île dzi quoi. Vous allez voir quand Jean, l'apôtre Jean était sur l'île de Patmos, ce qui s'est passé là-bas. Èyɔ míaxlẽ nu le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta 22 kpukpui 4 yi ɖe 6. Ama sirike. Eyi ɖe 8 taflatsɛ. Eye nye Yohanes ye nye ame si se nu siawo eye mekpɔ wo eye esi mese wo eye mekpɔ wo la medze klo be mate ta agu ɖe mawudɔla si ɖea nu siawo fiam la ƒe afɔ nu eye wogblɔ nam bena kpɔ ɖa megawɔe o wo hadɔwɔla kple nɔviwo siwo nye nyagblɔɖilawo kple ame siwo le agbalẽ sia me nyawo me ɖe asi la ƒe hadɔwɔla menye de ta agu na Mawu ko amen. Amen. C'est pourquoi moi, Jean, qui ai entendu et vu ces choses, et quand j'ai entendu et vu, je tombais au pied de l'ange qui me les montrait pour l'adorer. Le verset 9 dit: Mais il me dit: Garde-toi de le faire. Je suis ton compagnon de service et celui de tes frères les prophètes et de ceux qui gardent les paroles de ce livre. Adore Dieu. Amen. Enu ne mi mía xɔsetɔwo mi nya ame ke ŋkume mi nya. Si nous, les croyants, nous connaissons nous savons qui nous sommes, Mi ma gblẽ kudo Mawu. Nous n'allons pas nous amuser avec Dieu. Mi kpɔ leke enu ɖeɖefia ke ye Mawu ɖe fia Jean le île de Patmos c'est-à-dire le kudo to c'est-à-dire le ange ɖe ke ye le ŋkɔ nɛ. Il faut voir la révélation que le Seigneur a fait à Jean quand il était sur l'île de Patmos au travers de l'ange de Dieu. Edɔla kpo be kpɔ. Il n'a vu que l'ange. Voa edza dze klo ɖe dɔla. Mais il veut s'agenouiller et adorer cet ange. Ke aƒetɔ le ɖe nuwo fia. Quand le Seigneur est en train de lui révéler les choses, Aƒetɔ ŋutɔ va zi ɖeka ɖe. Le Seigneur même ne s'est pas apparu à lui. Voa dɔla se présenter. C'est l'ange qui s'est apparu. Voa ebe yo dze klo nɛ. Mais il s'est agenouillé à Voa cet dɔla le ange. gblɔ nɛ bena. Et l'ange lui dit: Ehadɔwɔlawo mi nyi quoi. Nous ne sommes que des co-travailleurs. Alo xɔsetɔ sena nu ya gɔmea. Est-ce que les croyants comprennent Leke mi ces nyi choses? Hadɔwɔla kudo dɔlawo ɖo. Comment nous sommes des compagnons de service avec ces apôtres, avec ces anges? Nye nya ni mi xlẽna verset. Mais je ne sais pas si nous lisons ces versets-là. Wo be mi nyi hadɔwɔlawo. On dit que nous sommes des compagnons de service. Kudo dɔlawo. Avec les anges, nous ne sommes que des compagnons de service. Les anges que nous ne voyons même pas. Eme kɔ nyuie ɖe. Mais c'est clair. Xɔsetɔwo koe nɔna gbe. Et les croyants qui vivent la vie, Ke wo ɖona to Yesu Kristo. Qui obéissent à notre Seigneur Ko wo Jésus-Christ, zɔna le nyanyuie kaka me. Marchent dans l'évangélisation, Wo glorifie wo dze be akafu Yesu be ŋkɔ. Qui cherchent à glorifier le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Ɖe ɖase. ɖaseɖiɖi me. Dans leur témoignage, wozɔna kudo dɔlawo gasia ils marchent régulièrement avec les anges. Le yometsitsi mea. Dans la persécution, dɔlawo nɔna mía ŋuti. les anges sont à nos côtés. Le tukaɖawo mea. Dans des difficultés, dɔlawo nɔna mía les ŋuti. anges sont à nos côtés. Hadɔwɔla mi nye. Nous sommes des compagnons du service. Vɔa mi gba do se ŋu wo tsã. Mais nous sommes plus puissants que eux. Mawu gba na mía si xɔ sɔ wu Dieu woe. nous a donné plus de l'importance que eux. Basawu ape développement doa. Pour terminer mon développement. Adivi la xlẽ Kolositɔ ƒe agbalẽ ta ve kpukpui wuienea. Oui, pasteur Adivi va nous lire Colossiens 2, 18. Verset 18. Míaxlẽ Kolosetɔ ta 2 kpukpui 25. Migana ame aɖeke nate dziɖuɖu fetu la mi o. Ale si wole dzidzim le ɖokuibɔbɔ ɖe anyi. Colossiens 2, verset 18. Dis-moi. Et moi. D'accord. Ok, allez-y, je vais voir. C'est levé. Migana ame aɖeke nate dziɖuɖu fetu la mi o. Ale si wole dzidzim le ɖokuibɔbɔ ɖe anyi kple mawudɔlawo ƒe subɔsubɔ me. Eye woge ɖe nu siwo mekpɔ kpɔ o la me. Eye eƒe ŋutilã tamesusu doe ɖe dzi glodzo dzodzro. Amen. Amen. Qu'aucun homme, sous une apparence d'humilité et par un culte des anges, ne vous ravisse à son gré le prix de la course, tandis qu'il s'abandonne à ses visions et qu'il est enflé d'un vain orgueil par ses pensées charnelles. Amen. Amen. Donc la Bible le do mi ŋusẽ le fie. Ici, la Bible nous encourage ici. Be ame ɖe ŋgba va nɔ subɔ dɔla ɖe ke ye ke kudo eme goyiyiwo ba te kplɔ mi dzo le miame mɔwo dzi o. Et qu'aucune personne n'adore un ange qui va nous ravir ce prix de notre Nu course. ke ŋutia na amewo gbɔna wo bɔbɔna wa ɖokuiwo ale gbegbe. Parce que quand ils viennent, ils s'humilient tellement que Wotrɔna wa ɖokuiwo ale gbegbe. Ils transforment leur vie. Ne mu nyɔ o la sɔe be etsa le subɔ aƒetɔa. Mais quand tu ne sais pas, tu vas croire qu'il adore le Seigneur. Ele si gbe be musulman ɖe gogo ŋgbe ɖeka. C'est comme un musulman qui s'est approché de moi un jour. Ba le gbɔna be mi Il me ku dit- de ya ekpɔ be Mawu ɖeka mi subɔna. Et il me dit qu'il a constaté que lui et moi adorons le même Ŋgbɛ ne Dieu. be mi ne ma wa Mawu ke subɔna eto vo ɖe tɔ. Et moi, je lui ai dit que mon Dieu que j'adore est différent de son Dieu. Ne mu yi Paris ke ŋgbɛ gbɔ va ke ŋgbɛ gblɔ nɛ. Mais je suis pas allé à Paris pour revenir avant de Be lui Mawu dire. nya to vo ɖe tɔ. Moi, je dis, mon Dieu est différent de ton Dieu. Mi ɖo la nyi ame ŋutɔ ame li ke le Kristo me. Nous devons être enracinés en Christ. Ame ɖewo gblɔna le Togo elome du ame be tɔ ɖeka viwo. Et il y a des gens qui disent dans ce pays que à Lomé ici, Nye nye qui mu sont le me tɔ ɖeka viwo me o. les enfants d'un même père. Moi, je ne suis pas enfant Nye parmi mu les le enfants me d'un tɔ même père. ɖeka viwo me o. Moi, je ne suis pas parmi les enfants d'un même père. Nye mu le me o. Moi, je ne suis pas dedans. Pasteur gbe na mi parce que mi da va yi ɖo nisɔn mi la gba continuer parce que volet le na mi sugbɔn mi la te continuer. Donc, je vais vous donner le micro. Lundi prochain, nous allons continuer puisque nous avons beaucoup de sujets à dégager de ce verset. Yata mi akpɔ mi ɖokui dzi nyuie. Donc, nous allons nous méfier. Parce que wova dona gbe la le tɔ ɖeka viwo me nuwo mea wɔme ame ame ide i susu fo alo susu ide pensée focale nyi gbedodoɖa. Et dans leur association de Torekavi, ils se focalisent seulement sur la prière. Amia nya be amewo dzo le emɔa dzi. Et ça veut dire qu'ils ont quitté le vrai chemin. Wɔn gba le mɔa dzi. Ils ne sont plus sur le vrai chemin. Donc etɔ ɖeka viwo mea. Mais dans ce groupe de Torekavi, Nbiɔ là, ɖeka ame ɖeka gbe ɖeka. Demandez à Me kawo quelqu'un tɔ nɔna nɔntɔ me na mi ma. Non, mais qui sont ceux qui appartiennent à ce groupe? Wo be nɔ be musulman la te va. On dit, mais même les musulmans peuvent venir. Wo be nɔ be aladuratɔ la te On va. dit, même ceux d'Aladora peuvent venir. Ame sia ame ke gbe yɔna Mawu kpɔ la va. Tous ceux qui appellent Dieu peuvent venir. Ame ke ŋutɔ le ŋgɔ ŋutɔ mukpɔ trɔ dzime haɖe o ɖe. Et ça veut dire que celui qui préside ce groupe même ne sait pas se Ne repentir. xɔ Kristu wa. Si tu as reçu Jésus-Christ, O ela se la kunu wɔ me. Ça va se manifester dans ta vie. Vɔ ne o ya dzi ga. Quand tu veux chercher de l'argent, Etse gba se nɛ. C'est aussi différent, ça se manifeste. Enu gbogbo ɖewo mi se le nye wɔ me. Il y a beaucoup de choses que nous avons écoutées. Bɔn atokotɔwo lɔna be woaflu yewo Mais koa. comme les Togolais aiment qu'on les trompe. Ne woflu kaka wogbã wo vɔa. Quand on les trompe et on les suce, Fifia wotrɔ va dzina ta bubu. Maintenant ils reviennent, ils commencent par réfléchir. Ye wova dzo ɖe ɖeka Et ils ɖeka. quittent un à un. Ɖe mi mi yewo gbɔ be miagblɔ mɔ nya na wo sɔna yaka be menya ɖo Mais quand nous allons chez eux pour leur prêcher l'évangile, ils nous renvoient avec des paroles déshonorantes. Mawu na mi susu quoi. Oh, Dieu nous a donné Na me la ke kume pensée. o le ya. Et le type d'homme que tu Ne es. ƒoƒo ɖeka ve tɔn awɔ la nya mi ke be nya alo. Quand il parle une fois, deux fois, tu sauras qui il est. Gbɔgbɔ kɔkɔe le mia me alo. Nous avons le Saint-Esprit en nous. Tɔnyo mi ye dze. Et il faut continuer, mes confrères. Ok, mi kafo Aƒetɔ Yesu Kristo. En disant merci au Seigneur Jésus-Christ. Mi dakpena be sɔku ɖo ko pastor Sika gblɔ do ŋkɔ va yi sa. Et nous disons merci pour tout ce que, pour le développement de Pasteur Sika. Mi kpe miasɔ ɖo vi ɖo sɔ kpekpe. Nous allons ajouter quelques-uns. Eye le kpekpe 23 Romatɔ ta ɖeka mea. Dans le verset 23 de Romains 1, ye me mi le nɔ. Nous sommes dans ce verset. Ye gblɔ bena woɖɔli Mawu magblẽmagblẽ la ƒe ŋutikɔkɔe la bena wòaɖi ame gbegblẽ. Et c'est alors ils ont dit qu'ils ont changé la gloire du Dieu incorruptible en image représentant l'homme corruptible. Kple xeviwo kple lãfɔnewo kple nutatɔwo kple nɔnɔme. Et les oiseaux, des quadrupèdes et des reptiles. Donc mi kpɔ bena Mawu be dziku. Nous avons vu que la colère de Dieu, Le kpekpe enyia mea. dans le verset 8, Wobe ɖe ɖe go. s'est manifestée. Ɖo ame yawo dzi. Et contre ces gens-là, Eya ɖekɔ ame ke ne wɔwɔa odzo gbe be ma subɔ vɔ odzo va subɔ nuwɔwɔ. Celui qui t'a créé, tu as refusé de l'adorer, tu adores maintenant sa créature. Eye woɖɔli Mawu magblẽmagblẽ la ƒe ŋutikɔkɔe. Ils ont La- changé la bena gloire, wòaɖi ame gbegblẽa. La gloire du Dieu incorruptible et en l'homme, en image représentant l'homme corruptible. Donc nu ko Mawu wɔa. Ce que Dieu a fait, Míawo tsã mía amegbetɔ tsã mi le wo dome. Nous aussi, nous en faisons partie. Sɔ kpe Mawu dɔlɔ keke Mawu Même wɔwo les keke. Anges et tout ce qui est dans ce monde, Dieu les a créés. Ŋɖekpe meli woate ŋu subɔ le anyigba dzi ne menye wɔla ŋutɔ. Mais il n'y a rien que nous pouvons adorer dans ce monde si ce n'est pas le Créateur lui-même. Donc nu gbogbo ɖewo le mi se wo va yi Il y vɔ. A beaucoup de choses que nous avons déjà écoutées. Vɔ ma xlẽ kpukpui ɖe ma dzi ma xlẽ kpukpui ɖe le ɖeke Mose Yehowa Mawu gblɔ nya na Mose gblɔ nya ɖo na Mose. Donc, nous allons lire un verset concernant ce que l'Éternel Dieu a dit à Moïse Bena ba gblɔ na Israel pour qu'il dukɔ. Dise au peuple d'Israël. Le Deutéronome alo Mose atɔ̃ tame ne. Nous allons le voir dans Deutéronome chapitre 4 So kpukpui 5 so wa 8. et à partir du verset 15 jusqu'au verset 20. Miaxlẽ maxlẽ eya ta mikpɔ miaƒe agbe ta nyui elabena mi kpɔ nɔnɔme aɖeke le gbesigbe Yehowa ƒo nu kpli mi tso dzome le Horeb gbɔ la o ne miagawɔ evɔ̃ ayi legba wɔ ge na mia ɖokui o edanye ŋutsu alo nyɔnu ƒe nɔnɔme aɖeke o edanye anyigba dzi lãfɔne kple exedzodzoe si le dziƒoa te la ƒe nɔnɔme o edanye anyigba dzi nutata alo lã si le tɔme le anyigba dzi la ƒe nɔnɔme o eye megawu wò mo ɖe dzi akpɔ ɣe ɣleti kple ɣletiviwo kpakple dziƒonuwo eye nàflu ɖokuiwò ade ta agu na wo ahayi wo subɔ ge o elabena ɖe Yehowa wɔ wò Mawu tsɔ wo na dukɔ siwo katã le dziƒoa te la ke Yehowa ɖe miawo tso aŋɔdakpo me le Egypte. Bena mianye eya tɔ, eya ŋutɔ ƒe dukɔ abe ale si wozu egbe sia ene. Amen. Amen. Et Deutéronome 4, verset 15 à 20 dit: Puisque vous n'avez vu aucune figure le jour où l'Éternel vous parla du milieu du feu à Horeb, veillez attentivement sur vos âmes, de peur que vous ne vous corrompiez et que vous ne vous fassiez une image taillée, une représentation de quelque idole, la figure d'un homme ou d'une femme, la figure d'un animal qui soit sur la terre, la figure d'un oiseau qui vole dans les cieux, la figure d'une bête qui rampe sur le sol, la figure d'un poisson qui vive dans les eaux au-dessus, au-dessous de la terre. Veille sur ton âme, de peur que, levant les yeux vers le ciel et voyant le soleil, la lune et les étoiles, toute l'armée des cieux, tu ne sois entraîné à te prosterner en leur présence et à leur rendre un culte. Ce sont des choses que l'Éternel ton Dieu a données en partage à tous les peuples sous le ciel tout entier. Mais vous, l'Éternel vous a pris et vous a fait sortir de la fournaise de fer de l'Égypte, afin que vous soyez un peuple qui lui appartienne en propre, comme vous l'êtes aujourd'hui. Amen. Na mi kpɔ le fia bena Mawu le to na Mose be to na dukɔa be dukɔ Israel be dukɔ yetɔ ye wonye. Et ici, nous voyons que l'Éternel dit à Moïse que le peuple d'Israël lui appartient en peuple, en propre. Donc nyateƒe ne nyi Mawu gblɔ be nye yetɔa. Et en réalité, si Dieu dit que tu lui appartiens, ŋdɔ la agba subɔ nu bubu to vo na Mawu mɔ. Tu ne peux plus adorer autre chose que lui. Donc Mawu le gblɔ be nu ko le anyigba dzi Et la Bible nuwɔwɔ keke le anyigba dzi. Dieu dit que tout ce qui se trouve sur cette terre, toutes les créatures, Nu ko nuwɔwɔ ko le aƒu me. Et tout ce qui se trouve sur la terre, tout ce qui se trouve dans la mer, Nu ko nuwɔwɔ ko le dziƒoa. Tout ce qui se trouve dans les cieux. Ame ɖe kpe ŋkpɔ mɔ awɔ ebe nɔnɔmetata subɔ. Personne n'a le droit de faire une image de ces objets et de les adorer. Ame ke ne nyi Mawu tɔ Mawu enyi Mawu tɔ xɔ ebe agbe na Yesu ebe xɔ Yesua ŋɖo la subɔ nuwo. Et celui qui appartient à Dieu, celui-là qui a donné sa vie à Jésus-Christ, ne doit pas adorer ces choses. Donc ese ya wowɔe na Mawu tɔwoe Mawu be viwo Et ebe se. cette loi est établie pour les enfants de Dieu. Ame kewo nyi trɔ̃subɔlawoa. Ceux qui sont des idolâtres, wo le subɔ wo le sɔn trɔ̃subɔsubɔ ame vɔ. Eux, ils sont déjà dans l'idolâtrie. Donc ne womekpɔ trɔ ne womexɔ Kristo oa. Et s'ils n'ont pas reçu Jésus-Christ, ils ne sont pas repentis, nua me kpɔ le ils wa. Vont demeurer dans l'idolâtrie. Wɔwo ke ne be xɔ Kristo Mais toi wa. Qui dis que tu as reçu Jésus-Christ, Nka o la gba nɔ nɔnɔmetata agba nɔ dze klo na nɔ subɔ. Pourquoi tu vas te faire des images, des choses, des choses qui existent sur cette terre pour les adorer? Le me tsɔtsi xɔ geɖewo me egbea. Dans beaucoup d'églises de nos jours, Miakpɔ nɔnɔmetatawo vous allez voir les images taillées dans ces églises. Wo dzena klo na na Et wo. des gens se prosternent devant ces images-là. Nuwɔwɔ ame mawudɔlawo be nɔnɔmewo. Et la forme, l'image des anges, Ame kewo subɔ Mawu va kua wobe nɔnɔmewo. Des images de ceux qui ont adoré Dieu qui sont morts. Eye woɖo na ŋkɔ nɔ be saint. Et on les appelle des saints morts. Wogblɔ ŋkɔ no vovovowo. Des saints morts. Et on se prosterne pour ces images-là. On les adore. Gblɔ zi ɖeka be yewo le Mawu yewo le subɔ. Et ils disent au même moment qu'ils sont en train d'adorer Dieu. Wosubɔna enu ame eve ɖo dzo. On ne peut pas adorer deux choses à la fois. Le Mawu ba ƒe mea Dans la maison de Dieu. Biblia nya be Mawu agbɔngbɔn be nyi. Et la Bible nous a dit que Dieu est esprit. Eye ame si le subɔ yi la. Et ceux qui veulent l'adorer, Eɖo la subɔ yi le gbɔngbɔn kple ils doivent nyateƒe me. L'adorer en esprit et en vérité. Ŋɖo la kpɔ nu ɖe kunkun ke gba no subɔ Mawu. Et tu ne Dois pas voir quelque chose avant d'adorer Dieu. Mawu gbɔgbɔ be nyi. Dieu est esprit. Amewo gbeawo ɖo la kpɔ nu ɖeke Des gens de nos jours cherchent à voir une représentation avant de se prosterner devant cette représentation pour dire qu'ils adorent Dieu. Ame ɖewoa wodona gbe ɖa sɔ rosaire ɖe asi. Des gens, ils prient en tenant des chapelets à la main. Enua kpe be no kpɔ nu ɖe kudo. Des gens veulent voir, des gens, ils vivent par la vue. Ils veulent voir quelque chose avant de savoir qu'ils sont avec Dieu. Xɔse yóò sɔ subɔna Mawu. Or, la Bible nous parle de la foi. Xɔse nyina nu ke o mekpɔ. La foi, c'est ce que tu n'as pas vu. O nya be le. Et tu dis que c'est réel, c'est vrai. Enyi Mawu makpɔmakpɔ Tu sais que Dieu est un Dieu invisible, on ne peut pas le voir. Et tu lui parles. Nya be le se. Et tu crois qu'il entend. Be nɔnɔme ɖe o la wɔ da ɖe ke bɔ la nya Et tu n'as pas besoin d'une image, d'une forme quelconque avant de parler à Dieu. Donc egbe ame geɖewo gbɔ wobe yewo nye kristotɔ vɔ menye kristotɔ. Beaucoup de gens de nos jours disent qu'ils sont chrétiens alors qu'ils ne le sont pas. Nuwati amewo trɔ̃subɔla gbogbo gblɔ bena yewo trɔ zu nu ɖekae. Mais c'est pourquoi beaucoup de païens, beaucoup d'idolâtres nous disent que nous sommes les mêmes. Elabena ne wotsɔ va tsɔtsi mɔ wa wokpɔna tsɔtsi xɔ gblɔ be nutɔtɔwo le. Mais quand ils- Yotsa nu ke yotsa yewo subɔna nutɔtawo yewo subɔnɛ. Donc quand ils rentrent dans ces églises, ils voient que il y a des objets et des images taillées et c'est la même chose qui se trouve dans leur chapelle. Donc c'est la même chose. Ele be woatrɔ dzime. Nous devons nous repentir. Amewo ne woatrɔ dzime. Des gens doivent changer. Mawu ame ŋku yewo sɔ subɔnɛ o. Dieu, Xɔse yewo sɔ ce n'est pas la vue qu'on l'adore, mais c'est pas la foi. Xɔsea gbɔgbɔ be ŋku be nyi. Et la foi, c'est des yeux spirituels Ke ne kpɔna gbɔgbɔ be nuwo. Qui regardent, qui voient des choses spirituelles. Ye wonya be ele nyanyawo. Et ce que tu sais, tu es conscient que ça existe, c'est réel. Menye be ŋku ye subɔna Mawu. Ce n'est pas par la vue qu'on adore Dieu, c'est par la foi. Donc nu ke Mawu gbe le fi ya. Ce que Dieu a refusé ici, Donc ale gbe na ame ɖe kpekpe. Il le refuse, il a interdit pour tout le monde, tous ses enfants. Quand nous prêchons aux gens, et les païens se sont repentis, ils ont reçu Jésus-Christ. Et ce qui va confirmer qu'ils sont repentis, c'est de quitter les formes et d'images qu'ils adoraient avant. Tu vas prêcher la bonne nouvelle à un païen, à un idolâtre, tu le ramènes dans ton église et tu l'amènes à vous agenouiller devant une image taillée. Comment il va mettre la différence? Dzimetɔtrɔ ɖo la va ame geɖewo gbɔ egbea woaxɔ Kristo ŋutɔŋutɔ na woanya bena vovototo le nɔnɔmetata kudo Mawu wɔla ŋutɔŋutɔ dome. Donc les gens de nos jours doivent aller vers la vraie repentance pour mettre la différence entre le vrai Dieu et le Créateur et ses créatures. Amen. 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 Eyɔ mi da akpe na Mawu ɖe kpukpui 23 yi ke ŋuti mi le kɔa. Nous disons merci pour ce verset 23 que nous sommes en train de développer. Eye mi kpɔ le kpukpui 18 xoxo be Mawu ɖe yebe dziku ɖe go. Depuis le verset 18, nous avons vu que Dieu a manifesté sa colère ou a révélé sa colère. Dziku ma ekpɔtɔ le anyi egbea. Et cette colère demeure de nos jours. Nenyi be wotrɔ xɔ Kristo dzi se alo woxɔ Kristo dzi sea dziku ma ŋgba kpɔ ŋusẽ ɖe dzi o. Donc si toi tu te répands, tu as reçu Jésus-Christ et cette colère ne va plus te frapper. Vɔa nu ke amewo le wɔ hafi ye Mawu be eɖe be dziku ma ɖe go? Qu'est-ce que des gens sont en train de faire avant que Dieu ne dise qu'il a révélé sa colère contre eux? Eye mi le kpɔ le kpukpui 23. Ce que nous avons vu dans le verset 23. Eye wogblɔ be eye woɖɔli Mawu magblẽmagblẽa ƒe ŋutikɔkɔe la bena wòɖi ame kpekple kple xeviwo kple lãfɔnewo. Kple nutatawo ƒe nɔnɔme. Là, il est écrit qu'ils ont changé la gloire du Dieu incorruptible en image représentant l'homme corruptible, des oiseaux, des quadrupèdes et des reptiles. Ta wotsɔ nu ɖe sɔ va ɖo Mawu teƒe bena yewo la subɔ abe Mawu nene. Ils ont placé quelque chose pour remplacer Dieu et ils l'ont adoré comme Dieu. Ta Mawu tsitre ɖe nenema be nua Donc ŋuti. Dieu s'est opposé à cette adoration. Ta ame yi mekpɔ xɔ Kristo dzi se oa, nenye be nu ma yi ke le wɔa, Mawu tsitre ɖe ŋuti. Donc, celui-là qui n'a pas encore reçu Jésus-Christ et doit savoir, doit comprendre que Dieu s'oppose à cette forme d'adoration. Vɔa míame yiwo ko xɔ Kristo dzi se vɔ ɖe, nu kɔwoe mi gbatsɔ le sɔ kudo tsɔ le ɖɔli Mawu egbe o. Maintenant, nous qui avons reçu le Seigneur Jésus-Christ, qu'est-ce que nous utilisons pour remplacer ou qu'est-ce que nous mettons à la place de ce Dieu de notre Seigneur Jésus-Christ de nos jours? Biblia gblɔ bena Mawua gbɔgbɔ wònye. La Bible nous dit que Dieu est esprit. Eye Yesu gblɔ be ame ɖeke mekpɔe kpɔ o, negbe vi la koe va ɖe sɔ fia wo. Et Jésus-Christ lui-même a dit que personne n'a vu le Père, mais le Fils unique nous l'a fait connaître. Ta nɔnɔmewo ko xɔsetɔwo gba le to egbea be yewo le subɔ Mawua, nɔnɔme mɔwo nenɔ nye bena etsitre ɖe Mawu ƒe nya Donc ŋuti. les voies et moyens que les croyants utilisent de nos jours pour adorer le Seigneur, ils doivent savoir que ces voies sont contre Dieu. Eye egawu enyi bena ame aɖewo trɔ dzime vɔa, wogba kpɔtɔ lé numɔ ɖe asi. Et ce qui est encore grave, c'est qu'il y a certains qui sont repentis, mais qui pratiquent encore ces choses. Medzi be mana kpɔɖeŋu ɖe. Je voulais donner un exemple. Eyi ke le nye amekuku ɖiɖi. Et c'est l'exemple de l'enterrement. Ta Biblia koe ŋuti bena amekua ke ebe luʋɔ tso ebe ŋutilã ye koe ti Donc fia. la Bible est claire dessus que quand quelqu'un meurt et son âme le quitte et que c'est son corps qui reste ici-bas. Vɔa ame gbogbo gbakpɔtɔ le subɔ nukuku ma gbea Il y a tsɔ wɔ Mawu na wo Et il y a ɖokuiwo. beaucoup de gens qui continuent par adorer ce corps mortel. Ils l'ont fait Dieu pour eux. Eye wɔ ŋzizi na wa. Et malheureusement, Ne amekuwo glẽ da ɖea. et quand la personne meurt, Xɔsetɔwo tsɔ gba yina fi ma gba va nɔ nuƒoƒo nɛ. on le décore et il y a des croyants même qui vont là-bas pour lui parler. Be edzo le mía gbɔ. Que tu nous as quittés. Ee woazɔ mɔ nyui Il ɖe. faut bon voyage. Subɔsubɔe ma. C'est une adoration Alo woaɖo ŋkeke. où on va fixer un jour. Be le ŋkeke ya gbea. Et ce jour-là, Mi la trɔ wɔ ebe kukɔnu. on va faire des funérailles. Eyɔ le nyi subɔsubɔ gbɔgbɔ be Ce subɔsubɔ. sont des adorations spirituelles. Nu ma ye Mawu gbe ma. C'est ce que Dieu a refusé. Nu ma ye Mawu le gblɔ be mi tsɔ ye be ɛ ɛ ye be ye ne nye Mawu magblẽ agblẽa tsɔ ɖɔli enugbegblẽwo gbea le subɔ. C'est de ces choses que je dis que nous avons changé son image incorruptible en image représentant l'homme corruptible ou des choses corruptibles. Eyɔ ele bena ne trɔ dzimea. Quand tu ɖo la te nye repens- bena nu yawo megba le mo. Et tu dois comprendre que tu ne dois plus pratiquer ces choses-là. Eɖe gba li. Il y a encore une chose. Ele nye kɔtazãwo ɖuɖu. Et les fêtes traditionnelles. Menɔa nu ya me kɔn ne nɔvi ɖe nyitsɔ. Et la fois passée, j'expliquais cette fête-là à un frère. Be ebe edza va se dua be ŋutinunya. Et il me dit qu'il veut aller connaître l'histoire de son village. Eye be ke ne si kpoa ne to fi ma ne va dzo. Mais quand il finit d'écouter l'histoire qu'on va raconter là-bas, qu'il plie bagage et qu'il revienne. Vɔa nu kae mi wɔnɔ? Qu'est-ce que nous faisons? Mi nɔna amewo gbɔ. Nous demeurons avec eux, Mi ɖuna nu kple nous wo. mangeons avec eux, Mi kpɔna dzidzɔ nous kple nous wo. réjouissons avec eux. Vɔa mi megblɔna nya nyui ɖe keke na wo. Mais on ne leur même prêche même pas la bonne nouvelle. Nɔvi o la te nɔ kpɔ dzidzɔ kple amekukuwoa? Ah, est-ce que tu peux te réjouir avec les morts? O le kpɔ dzidzɔ kple wo bena wo ne yi ɖe dzomavɔ Et tu te mea. réjouis avec eux parce qu'ils vont en enfer? Eya le nye. Mawu be nɔnɔme yi ke mi le ɖɔ ɖi. Et ça, c'est la manière dont nous changeons Dieu, le Dieu incorruptible. Abe leke pastor Adzevi gblɔe nenea. Comme Pasteur Adjevi vient de le dire, Mi nya nu yiwo le Togo fia. Nous savons toutes choses ici au Togo. Tsɔtsiwo gba ɖo alɔga egbe. Et il y a des églises qui ont fabriqué des bracelets. Tsɔtsiwo ɖo foto egbe bena nu ado gbe ɖe woatsɔ foto nye ada ɖe Et des anɔ do gbe églises ɖa. ont fait des photos et qui disent que quand il faut prier, il faut mettre ces photos devant avant de prier. Menye bena ame yiwo ko xɔ Biblia dzi sia gbogbo ɖewo mele nu ya me. Et je sais que ceux qui ont cru à la Bible, il y a beaucoup ou bon nombre d'entre eux qui ne font pas partie. Ɖo enu gbegblẽ ɖewo me. Mais il y a certains aussi qui sont infiltrés dans des mauvaises choses. Vɔa Biblia le gblɔ be. La Bible nous dit que Woɖɔli. ils ont changé, ils ont changé et Dieu incorruptible en image corruptible. Ils adorent. Pardon, ma compléter ava ye tsi reke. Je voulais compléter quelque chose avant que tu ne poursuives. Photo toa. Les photos, Enyi nkpɔm tepe. Et j'ai été témoin de beaucoup de choses. Nɔvi ye kudo srɔ̃a. Et ma soeur et son mari, Non, nɔvi. mon frère, mon frère et son mari, Wo ŋgba nyɔnua ŋgba le gbɔ egbe. Et la femme n'est plus avec lui aujourd'hui, de nos jours. Nuke ma. Pourquoi? Nɔvi ye ŋutsuvi am trɔ dzime. Et mon frère ne s'est pas repenti. Ye wa vi ale dɔ. Ils ont un enfant qui est malade. Ekpo ye exɔ pa ebe pastor be photoa. Il a pris la photo de son pasteur. Sɔ do su ɖe gɔme. Il a mis sous son oreille. Be emevi mi ɖe kɔdzi o. Il dit que son enfant ne va pas aller à l'hôpital. Be ne photoa gbe le gɔme ne su ɖe akɔa be ele kɔ la me Que si cette photo demeure sous l'oreille de l'enfant, l'enfant va guérir. Eye nyɔnuvia be tsina kpa me gasia game. Et la femme va rester dans l'enceinte de l'église chaque jour. Kpɔa ekpa me wɔtsitsi kpɔa ee ee enu be nyi le ve nɔvi nya xoxo kɔa. Et la manière dont il va rester dans l'enceinte de l'église énerve mon frère depuis longtemps. Ke ye gba va sɔ photo tɔa do me kpɔa. Quand il a commencé avec l'idée de photo, E nɔvi nye be ye ma lɔn kpɔa. Et mon frère dit il va pas accepter. Paf ekɔkɔ ɖevia sɔ yi ɖo tsɔtsi kpa me. Et il a pris l'enfant, elle est allée dans l'église avec l'enfant. Wa me mama kpo wɔn. Et c'est ça qui a constitué leur séparation. Enu di pastor wo wɔn Et kɔa. ce sont des choses qui ressemblent, qui se disent pasteurs. Enu di tsɔtsi wo wɔn. Et des choses, des églises qui se disent Ye églises. Togotɔwo yina kɔa. Et c'est là où les Togolais fréquentent. Pastor nye wa di. Pasteur, tu peux continuer. Eyɔ me da kpe. Je dis merci. Mele ƒomƒo ku ɖo nɔnɔme yi ke kristotɔ le zã egbea. Tɔ le ɖɔli Mawu vɔa wole gblɔ be yewo le subɔ Mawu. Je suis en train de parler des manières dont utilisent les chrétiens de nos jours pour dire qu'ils sont en train d'adorer Dieu. Meƒo nuƒo tso enu ame eve ŋuti. J'ai déjà touché deux choses. Eyi ke le nye amekukuɖiɖi Et l'ensevelissement des hommes et puis les fêtes traditionnelles. Ta ne mi me kpɔ nyuie ɖo oa. Et si vous ne vous méfiez pas, Ne mi me kpɔ nyuie ɖo oa. si vous ne vous méfiez pas, Nu yi ke Mawu gblɔ na Israelviwo. Ce que Dieu a dit aux Israélites de ne pas faire. Eye Mawu gba le gblɔ le fia. Et Dieu est encore en train de le dire ici. Mi be mi le subɔ vɔ mi gba le wɔ nu. Nous disons que nous l'adorons, mais nous le faisons. Mi gba le wɔ nu mɔ. Nous le faisons également. Ɖoa mi kpɔ agome le nu mɔ me. Et nous participons à ces Mi événements. lia be ne nene wa ƒe nuwo. Nous aimons ces événements. Eye mi wɔnɛ kple la dzidzɔ. Et nous le faisons avec joie. Vɔa Mais mía ɖokuiwo se bena. Et la question qu'il faut se poser, Gomekpɔkpɔ kae le nu yi ke le wɔa me. Quelle est la part que tu as dans ce que tu es en train de faire? Viɖe kae le nu yi ke le wɔa Et me. quel est le profit que tu tires de ce que tu es en train de faire? Ne mo le agbe egbea. Je vis aujourd'hui, Le gɛ ke me trɔ dzime va se ɖe fifia. Depuis que je me suis repenti jusqu'aujourd'hui, Mawu gblẽ ɖi kpo be ma ɖe luʋɔ na ye. Dieu m'a laissé sur cette terre pour que je puisse gagner les âmes. Ne mele nene wa Sans cela, il allait me ramener, me rappeler depuis. Ne mele nene wa nudzɔdzɔ yi ko dzɔna. Et sans cela, les événements qui se passent, Mawu ko kplɔm de alo me ko ɖo numɔ me eya gbe nye nu va yi wo. Mais Dieu allait me rappeler où je devais tomber dans ces événements et partir depuis. Menɔ aƒo nu tsoa le tsɔtsi ku ɖe Mawu ƒe ametakpɔkpɔ ŋuti. Je parlais hier concernant la protection de Dieu. Le yi ke Paul wɔ ɖoɖo be yeayi Damasko yave lé nusrɔ̃lawoa. Et quand Paul a fait le plan d'aller à Damas et arrêter les disciples, Nusrɔ̃lawo menya le Damasko be ame ɖe gbɔnɔ Et yewo le les disciples à Damas ne savaient pas que quelqu'un allait venir les arrêter. Vɔa Mawue nya Mais Dieu, xoxo. lui, l'a su depuis. Ebe ƒu ƒu anyi le mɔ Et dzi. il a frappé sur la route. Vɔa Mawu yi ke ne nya tsɔ xoxo. Dieu qui connaît le lendemain, connaît toutes choses. Ne mi gbe le subɔe kudo dzi nyui kpoa. Quand vous l'adorez avec un bon cœur, il fera toutes choses pour vous. Ɖoa. Puisque Ne Paul va afi ma. si Paul était allé là-bas, Nusrɔ̃lawo ŋusẽ ɖeke mele wo si les o. disciples n'ont aucune force. Woalé wo ade gaxɔ me. Il allait les arrêter, Eye amewo la enfermer. ku woaku. Et ceux qui vont mourir allaient mourir. Vɔa Mawu xe mɔ ne Paul le Mais mɔ dzi. Dieu lui a barré le chemin sur la route. Eye wòdi be yeaɖe fia bena nu yiwo katã wɔ le eɖo ŋusẽ tsɔ wui. Et il a voulu lui démontrer que tout ce qu'il a fait, et lui, il est puissant plus que lui. Ta Mawu kpɔna viwo ta takpɔkpɔ ewɔ ɖoɖo tso gbe aɖe gbe xoxo. Mais Dieu nous protège, Dieu veille sur nous. Et cette protection, il a fait le plan depuis. Ta Biblia le gblɔ le fi ya be woɖɔli Mawu magblẽmagblẽa tsɔ wɔ enu yiwo ko wonye nuwo le anyigba dzi egbea. Et la Bible dit ici qu'ils ont changé la gloire du Dieu incorruptible en des choses qui sont corruptibles de nos jours. Ɛ mi nya be wosubɔ atiwo, wosubɔ xewo, wotsɔ lã wɔ mawu na wo ɖokuiwo. Nous savons qu'ils ont adoré les arbres, ils ont adoré les oiseaux, ils ont fait des images des animaux pour les adorer. Nuwo me mi nɔ tsɛ ma. Et c'est dans ces choses que nous avons demeuré auparavant. Mais quand tu t'es repenti, Nu ke wo gbasɔ ɖɔli Mawu teƒe egbea. Avec quoi tu as remplacé la gloire de Dieu Eye encore nu le yiwo ko jour? Mawu gbé ɖe leke egba le wɔ dɔ tso wo Et, ŋuti et gbea ce ɖo. que Dieu a refusé, comment tu es en train de le réaliser? Eye ame gbogbo ɖewo gblɔ na gbe be xɔsetɔ ya ame ya le woe ame ya le woea. Il y a Nke mi ma te woe o. Et beaucoup de choses, beaucoup de gens disent que ceux qui le font aussi sont des croyants comme vous. Pourquoi vous, vous n'allez pas accepter le faire? Kpɔ Bible o be nene Bible gblɔ ma. Maintenant, il faut regarder dans ta Bible pour voir si c'est ce que la Bible a dit. Kpɔ Bible o be nene Non, il faut Bible regarder gblɔ dans ma. la Bible pour voir si c'est ce que la Bible a dit. Est-ce que Bible ɖe mɔ na wo bo ne wɔ nene Est-ce que la Bible t'a autorisé à faire ce que tu es en train de faire? Ta ele be míamewo ko lame kuku tsɔ le ɖi abe gba le subɔ egbe abe Mawu nenea mele teƒe o. Et nous qui enterrons et faisons des cérémonies funéraires, et nous sommes en train d'adorer des morts, ce n'est pas Kekeake normal. ame agbalẽ ŋutɔ tsa gbegbe ke megbe ku etrɔ dzime o metrɔ dzime o gbegbe ke megbe ku kpɔa mama va wo kɔ agbagbewo dome. Et quelle que soit la personnalité de la personne, l'honneur qui lui est dû, le jour où il décède, c'est fini. Il y a une séparation Ta entre ele be ce ŋuti la mort et les kukua vivants. ye ko míadzra ɖo. C'est seulement le corps mort là que nous devons Xɔsetɔ va ensevelir. ba kpɔ gome le nuku ɖeke me o. Et les croyants n'ont plus à prendre part à autre chose que l'enterrement. Eye dekɔnu ba zã mɔ mi mu ɖo la kpɔ Et gome ces le fêtes mu o. traditionnelles, nous ne devons pas prendre part. Mi ɖo la ɖe mía ɖokui ɖe ɖa Nous le devons nous mɔ gbɔ. séparer de ces choses. Vɔ egbe mi mu le die mía ɖe. Mais de nos jours, nous n'arrivons pas à le faire. Vɔa Mawu lɔ̃ mí ale gbegbe. Mais Dieu nous a tant aimés. Egblɔ na mi be mi toko le wo dome. Il nous a dit de sortir du milieu d'eux. Be nye la ma lé be na mi. Que moi, je vais vous garder. Vɔa mi mexɔ nya ma dzi Mais se. nous n'avons pas cru en ces Mi paroles. vɔ̃na egbea be woaƒo nu ƒo ɖe mía Nous ŋuti. craignons qu'on va parler mal de Mi nous. vɔ̃na egbea be woaɖe mi ɖa le wo Nous dome. craignons qu'on va nous expulser de leur Womate groupe. lɔ̃ mía be nya Il gbɔ. ne peut pas nous aimer. Ye la na vovototo nyateƒe yi ke ne gblɔ mi lea. C'est ça qui va mettre la différence eux et Vɔa ne nous mi be concernant la míawɔe communication. si gbe be wo nenea. Mais quand nous voulons le faire comme eux, Mi la atsa kɔ na Mawu. nous allons offenser Dieu. Akpe. Merci. Pastor Ati Jifen. Ça va. Ok. Donc, et Pastor Adi la Ecclésiaste me agbalẽ na mi. Et pasteur Adi va nous lire le livre d'Ecclésiaste. Míaxlẽ Ecclésiaste agbalẽa yi ta 9. Ecclésiaste 9. Míaxlẽ kpukpui 3. Eh, 4, 3. Ok. Míaxlẽ Nyagblɔla ƒe agbalẽa etame 4 kpukpui 3. Nyagblɔla ƒe agbalẽ tame 4 kpukpui 3. Bometsila de asi asite me. Hele eya ŋutɔ ƒe ŋutilã ɖum. Amen. Ecclésiaste 4. 9, 4, 5. 9, 4. Ok. Nyagblɔla ta 8 kpukpui 4 kudo 4, 5. 5. Ok. Bien. Míaxlẽ. Elabena ame si gale ha dem kple agbagbewo ko la. Ecclésiaste 8. Amen. Kpukpui 4 so yi ɖo 5. Et voilà. Elabena ame si le gale ha dem kple agbagbeawo ko. Non, c'est pas ça. Français, rien de bien. Français gbe ahun. Le français dit: Pour tous ceux qui vivent, il y a de l'espérance. Et même un chien vivant vaut mieux qu'un lion mort. Voilà. Kpukpui 5 ye wa. Ah, mais attends, je vais gɔmɛ. Ah, allez, 5, 6, 5 7. 6. Le verset 5 dit: Les vivants, en effet, savent qu'ils mourront. Mais les morts ne savent rien. Et il n'y a pour eux plus de salaire puisque leur mémoire est oubliée. Amen. 4a ele me lɔ. Míaxlẽ 4a tsã. Elabena ame si gale ha dem kple agbagbewo ko la, mɔkpɔkpɔ le esi. Elabena avu gbagbe nyo dzata koko. Elabena agbagbeawo nye be yewo gbɔna kuku ge. Ke kukuawo menya naneke o. Fetu aɖeke megali na wo o. Eye woŋlɔ woƒe ŋkɔ be. Oh. Amen. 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 Allez-y. Relis le français. Ok. Relis le français. Ecclésiaste 9, versets 5 à 4 à 5. Pour ceux qui vivent, il y a de l'espérance. Et même un chien vivant vaut mieux qu'un lion mort. Les vivants, en effet, savent qu'ils mourront, mais les morts ne savent rien. Et il n'y a pour eux plus de salaire, puisque leur mémoire est oubliée. Amen. Ok. Gaƒomu le ne mi la a développer nu yɔ ba mi nɔ bisi la trop va sɔ. Nous n'avons pas trop de temps pour développer ce verset, mais nous allons revenir le lundi prochain si le Seigneur tarde à venir. Asonu ke pasteur Dogbe to asie dzia. Et ce que Pasteur Dogbe vient de toucher, Enu gã ɖe be nyi. c'est quelque chose d'important. Eye trɔ zu egbegblẽ na egbegblẽ quoi. C'est-à-dire C'est de l'amusement. Un amusement hein, pour le peuple togolais quoi. Pour le peuple togolais. Eya ta mi la sɔ gaƒoƒo mi sɔ. Et nous allons mettre le temps, nous allons utiliser le temps le lundi prochain. Eye mi la ƒoƒo so eku ŋuti. Nous allons parler de la mort. Ame kuku. Et le mort. Leke la dzrae ɖo ɖoa. Comment apprêter un mort. Eleke intérêt ke mi la sɔ na ame kukua. L'intérêt que nous devons donner aux morts. Intérêt ke mi la sɔ na agbagbeawoa. L'intérêt que nous devons donner aux vivants. Mi la ƒoƒo so ŋuti. Nous allons en parler. Voa. Mais Togotɔwoa. les Togolais, Wolɔna ame kuku ŋutɔ. ils aiment le mort. Ne Mawu ɖe mɔ nyi sɔa. Si Dieu le permet, le lundi prochain, Enu sugbɔ le fie mi la kasi n'o dzi ɖeka ɖeka il y a ɖeka. beaucoup de choses que nous allons débattre ici. Eye Biblia tsã la kpe ɖe mía ŋuti Et la gbogbo Bible va ɖe. nous aider beaucoup. Eye míava tɔ asi edekɔnuwo Nous tsã allons dzi. revenir aux faits traditionnels. Ke ye pasɔwo kliakliatɔ yawo ɔmu se ɖe egɔme o. Et que les pasteurs, même ces désordonnés, ne comprennent pas. Va ɔmu nya be yewo la nɔ kadodo me ku gbɔgbɔ kɔkɔe ke ya te se nuwo Ils gɔme o. ne savent pas qu'ils doivent demeurer en communion avec le Saint-Esprit pour comprendre ces choses. Parce que emi dubu me tɔ mi nyi Nous quoi. sommes d'une nouvelle cité. Ame bu kura ŋutɔ mi Nous nye le sommes anyigba ya dzi différents, quoi. nous sommes différents. Vɔ mi sɔ mía ɖokui sɔ tsana kakana kudo ame ko le subɔ Nous, trɔ̃wo. nous nous mélangeons avec les idolâtres. Vɔ o ma nya be le subɔ trɔ̃ ye Mais tu voa. ne sauras pas que tu es en train d'adorer ces fétiches-là. Nya aɖe mi nyi sɔ. Nous allons l'expliquer. Enu ke ŋuti ye o vɛ ne o kpɔna gome le nuwo me kaka sɔ dzra ame kuku me nuwo mea. O la kpɔ be ye subɔ ame kuku. Tu participes, en participant à ces choses, tu es en train d'adorer un mort. Nous allons le voir. Na wo te le verset be vea na mi. C'est pourquoi j'ai. Chercher à ce qu'on nous lise ces deux versets. Ne miati sɔ miatɔ alo agbatrɔ nya mi ke ne mianɔ buta mi so ŋuti sɔ ke miaba Pour kɔ. qu'on puisse faire la base ou la clé de voûte de notre enseignement. Parce que Bible be agbagbo nya be yɛ va ku. Monsieur, la Bible dit que les vivants savent qu'ils vont mourir. Voa be ame kuku ekpa vɔ. Mais pour les morts, leur mémoire est effacée sur cette terre. Voa agbagbo gbadzo lé na be na ame kuku. Alors maintenant, les vivants, ils prennent plus soin de ces morts-là. Miava kasi o ma mi sɔ. Donc, nous allons développer ça le lundi prochain. Mi ti vi ɖe kpɔtɔ na mi. Nous n'avons que quelques minutes. Ne frère Brice Latin a mɔ na mia. Et si frère Brice peuvent nous aider pour l'antenne. Mi ti ŋgba sugbɔ na mi Nous de n'avons ko. pas trop de temps. Vous pouvez. Ne pasteur Tugbele yɔ mia numéro na mo. 98 99. 89 98 99 15 29 et 26. 98 89 80 89. 99 15 29 26. Ne le yɔ ake ɖe mía ŋuti. Et quand tu nous appelles, nous allons te recevoir. Merci. Dzimetɔtrɔ ƒe gaƒo. Dzimetɔtrɔ ƒe gaƒo. Dzraɖo agbemɔ le bubu ɖi na o. Dzraɖo hafi sana ɖo. Mati tsɔ wɔwɔla le baba ge kokoko. Dzraɖo hafi sana ɖo. Dzraɖo agbemɔ le bubu ɖi na o. Yesu be dzraɖo hafi sana ɖo. Meme madzidzi o, Yesu le baba ge sevelia. Meme dzraɖo hafi sana ɖo. Nɔvinyo gbe ma gbe ɖe, aɖatsi be nya ye wòanye. Dzraɖo hafi sana ɖo. Nɔvinyo gbe ma gbe ɖe, aɖukli ɖuɖu ƒe nya ye lo. Dzraɖo hafi sana ɖo. Bobobo, dzraɖo agbemɔ le bubu ɖi na o. Yesu be dzraɖo hafi sana ɖo lo. Mebe madzidzi o, Yesu le baba ge sevelia. Dzraɖo hafi sana ɖo. Viɖe ke wòanye na wò ne nègblẽ nyateƒea ɖi, nègblẽ Kristoa da ɖi, hekplɔ xexea me nuwo ɖo bobobo. Mebe madzidzi o, wowɔla le baba ge sevelia. Ye dzraɖo hafi sana ɖo. Nɔvinye dadanye, afi ka yim nèle? Eye afi kae nèle gaƒoƒo ya me? Donc ŋgɔ be mi meme ga ƒoam sugbɔ donc mi le wu meme nufiafia me gaƒoƒo alo enyɔnu gaƒoƒo mi le terminer le musique ya ke le gbɔna mi be miadzra ɖo nke tsi aƒetɔ Yesu Kristo gbɔna alo ame ko trɔ dzimea woawoe wɔn. Donc, je crois que le temps qui nous est imparti est terminé. Et nous terminons sur cette chanson qui dit de vous préparer. Le Seigneur revient bientôt. C'est pour vous qui vous êtes repentis. Donc mi la gbabi mama la akpa mi le gbedodo ɖe mi eye wòle aso mi mɔzɔzɔ fɔ da si ni apetɔ. Donc, nous allons remettre le micro à madame qui va prier et nous confier au Seigneur et confier également notre retour au Seigneur. Papa, míeda akpe nɔ mí kafu gaƒo ta. Míeda akpe nɔ elabena wòe gba te kpe ɖe pastor ŋuti ye wògba ɖe nya ne dukɔa. Papa nyateƒetɔ. Ame geɖewo xɔ Yesu gake vɔa wogba léna nu yawo ɖe asi. Ke de kɔnu ke dzi tsɔ be nyɔ wogba sẽ ŋu le me. Papa, mi ɖe kuku na wò be wòe la na mi míatrɔ nu anya bena papa míadze nu wò. Be míadze agbetɔ nu wò, míadze nu wò. Mi ɖe kuku nɔ be ve mía nu. Míenye be nya yawo eve sɔsɔ na ame kewo kpɔ si le Kristo moa. Vɔa ke wòe la te ŋu akpe ɖe woa ŋuti akplɔ va bena woate ŋu ase gɔme bena agbagbewo nya be wòdze va ku vɔ kukuawo ku vɔ. Mi da akpe nɔ ɖe ɖe sia ɖe ta ke agbazɔ mɔ kudo mí eye míagava de mía nɔƒewo dedie ɖe. Akpe dze na wò, bubu dze na wò le vi Yesu Kristo be ŋkɔ me do gbe ɖa le. Amen. Amen. L'heure de la repentance. L'heure de la repentance est une émission réalisée par la mission Source de Lumière dirigée par le pasteur Sika Georges. Vous voulez savoir l'importance du salut, les contours du salut, ce que la parole de Dieu dit à propos du salut et vous voulez savoir ce que ça veut dire concrètement être sauvé, alors écoutez L'heure de la repentance. L'heure de la repentance est une émission réalisée par Mission Source de Lumière dirigée par le pasteur Sika Georges. L'heure de la repentance, c'est tous les lundis à partir de 17h sur 89.1 FM. Pour plus d'informations, écrivez sur le numéro WhatsApp 93 40 07 66.